Damen ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramo ati-ati do pikiran mo nabi. Di bagasan Kristo Jesus Tuhani. Amen. Damang dainang nainulunga di bagasa Tuhan ta Diyos Kristus. At ni Tuhan na sa ortuhita di bagasa tikyon. Dienek may sen buku 2 Musa bidu 30 mamuka may sen na 15 masoho sa tuaya 23 hujahaw matuhita sa luhut na. Alay ni na Musa matu Jehovah molo sa totong bohimi mangulok kami. Unang niya tugyok kami nakok siya non. Ay tung marhite siyan ahama dapo taddaon. Pabuan ng jupangan as ni roha aw maradapok ko. Aw doho paripemon da marhite siyan na didonganamu hami mardalan. Pabuan marhasurungan aw doho paripemon maradapon nasa bangso akan na di atas tanoon. Dunginin na Jehovah ma tumusa. Nang hataon na nidok mo odeng. Bahenok kudoy. Alang jupangan asin ni roha ho maradapon nau. Jalaaw manada ho pola ro digoar. Dungi ninamu sama. Uapa taridahom matuau hamulia ummi. Alinin na Jehovah ma. Apa boluson salu hatuaku siyan julo ni bohim. Jalaaw majon goar ni Jehovah dedo pamu. Na martaluk ni roha doau sogot dia halak nang tinalupa ni rohaku. Jala na marasi ni roha doau sogot dihalak nang niasya ni rohaku. Aku ni didok Jehovah dang terbaik ko ang utung marnida apala bohikon. Ay dang terbahen manang isejolma hiyan marnida au las mangulu ibana. Aku ni didok Jehovah ida ma adong sada hajongjongan mardonok ko nau iko disiho jongjong di atas dulok batu. Jadi dung mamul sa muliaku bahenok matuho bagas sa daringat ni dolok batui. Laso ka hukupok nokku tangaku tu hopay masalpu au mamulus. Ya dunghu pa tay tangaku idaw mo maaw siyan pudi. Alay anggo apala bohikon dang jadi idaon ni manangise ido pajahon na. Dihita sa luhut na damang dainang nainolonga di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Adong do paddohan ni halak batak na madok. Manat unang tarobong nangit unang tartutuk. Na marlapatan paddohanon naing mga jari tu ganup-ganup halak. Asa totong manap mga lakka di bagasan paranglon. Hamanato ni na mga lakka pataridahon ia lakka di ganup jolma ima marlakka tuwakka ulaw natikor. Marlakka tuwakka ulaw nasangap. Aso ng mga lakka mangulawon akka na orang din. Damang dainang buhado akka jolma na porsiya asa mga lakka di bagasan hatigoran ni debata. O managabi suku-suku na bolo di bagasan parngulot ta si ganupari. Di siyala gudang do pehita di bagasan parngolwonon di bagasan akahaporsyaon. Lakata dang lakka na dihalomohon debata. Damang dainang di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikeno.
Dung ditogihon debata bangsona haluar siat tano Mesir. Jalan yang nakok nasida tu tano Kanaan. Ditikina di parhorsiani do penasida na diuluhon ni si Musa. Jujuma musenang si Musa maradok perdebata. Pajuun ni si Musa maradok perdebata. Disiala adong biar ni rohadibana. Disiala ada kecemasan. Disiala dang dia tu si ibana. Dopak dia do nanang dalanan. Dung di jauh si Musa debata. Dipangido si Musa ma hatorangan tu debata. Di hata ni Tuhanon tung masa takas do. Didok si Musa tung naso jadi ibana mardalan manang manguluhot bangsoi nakok molodang mardongan do debata. Artinya Musa memberikan sebuah komitmen yang jelas bahwa dia tidak akan pernah melangkah di dalam kehidupan menuntun bangsa itu tanpa penyertaan Tuhan. Bangsa itu pada saat itu porsi itu si Musa. Apa yang didok di si Musa pasti diulahon. Aledang dipakai si Musa ha porsiaun ni bangsoi mangulan akalo monirohana sabbi. Alay justru diboto si Musa ditada si Musa isi ibana de dopan ni debata. Parhitian ni debata do ibana nanang manogu nanang mabuat bangsoi tuat tutano Kanaan disido dipatupa si Musa pajo tu debata. Damang denang jaladung dijauh si Musa debata dipangido si Musa ma ahado nanang patupaw ni debata. Nanang patupaw ni debata asa tung didongani bohini debata nasida. Artinya supaya wajah Tuhan, penyertaan Tuhan, tangan Tuhan senantiasa bersama dengan mereka. Supaya apa? Supaya mereka selamat ke tujuan yang mereka inginkan. Tentu damang dainang gudang doa kahamaulon di parsorsiani. Gudang doa kena bernit. Ragam doa kasih taunon. Jala takas do diboto si Musa borak dia kasih taunon na. Mardala di parsorsiani. Mauas ala ni panasna. Jala ngaliat ala ni ngalina. Ada beribu tantangan yang terjadi di sana. Maka secara kemanusiaan Musa tidak mengandalkan pikirannya, kekuatannya untuk menghadapi tantangan itu. Tetapi dia mengundang Tuhan. Karena dia percaya mereka bisa keluar dari tanah Mesir itu dikarenakan kasih karunia Tuhan. Ala ni basa-basa ni debatado na boy manogyun na sida haluar setano Mesir. Dangalan ni gogo ni bangsoi. Dangalan ni gogo di si Musa. Dangalan si adonga di nasida. Ala saluhut na ala di basa-basa ni debatado. Ala basa-basa ni debatado. Na paluaho bangsoi. Bangsoi pemarhite hite si Musa. Iko pasahat to diri na sabing. Holang to dibata. Jehovah. Nah, hurian na nolong nga dibaga sa tuwata Diyos Kristus. Anggota bay majo jami tao manang hata di Tuhanon gabi ruji-ruji di bagasan parang lotta. Tol hasita di tahun 2020 satu bagasa partikianon ikor rajumat tado basa-basa ni debata. Basa-basa ni debata di bagasan Yesus Kristus. Na pasti ragam doa kahamalon ng tabulis.
Jalaragam do akahamaolon nanang adopatta dope nadong dijulutta. Nagabi suku-suku songo suku-suku kuda perjulu na kaningan. Bohado kajol mana porsea. Madalanya ke parngulon na tujuluan nyarion. Na perjulu sahali senhatan ni Tuhanon nang dipaing o tuita gaduk marsada-sada. Jol mana porsea. Nanang madalani parngulon na. Iko maka porsea iya ngoluna. Partikian na si sonari basa-basa ni debata. Pemberian Tuhan. Ala na ngoluton basa-basa ni debata do. Berarti ko pakyot na do ngoluton mangulang akalomo ni rohani debata. Maka yang Tuhan inginkan dari kita pada saat ini. Bagaimana supaya kita berjalan di dalam anugerah Tuhan. Maka kita jangan pernah lari dalam aturan dan ketentuan yang sudah Tuhan tetapkan. Aduh. Aturan ni debata di bagasa parnglotta. Aturan ni debata ikko mangolu hita di bagasa lomoni rohana. Ikko mangolu hita di bagasa nakapatikna. Asa taruli hita di bagasa nakangolutta siganupari. Tasuk kumajo mana amanginang. Buhada tutur matanggatta. Buhada tutur parnglotta na salamon. Nunga mangolu hita Bartolomoni rohani debata. Jala tahapor siya do. Yang nguluto basa-basa ni debata manang tao. Alay marhiti-hiti ata di Tuhanon. Nang dipaingot kita. Saluhut na jolma na porsia. Iko maka porsia yang nguluda basa-basa ni debata. Anugerah daripada Yesus Kristus. Maka karena hidupnya adalah anugerah daripada Yesus Kristus. Maka hidup harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Imana parjolo. Na padua udah mang dainang. Sian hatan ni Tuhanon nang dipengok tu hita. Nang dipengok tu hita. Asa totok kita. Mangidu pangurupion. Madalana ke pernglotta. Artinya Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Mangidu pangurupion. Berarti ikon porsia do hita urupan ni debata do hita. Tanpa penyertaan manang. Tanpa pangurupion ni debata. Dan bo hita madalana ke pernglotta. Maka lewat firman ini kita mau diajak supaya setiap orang yang percaya dipangi doma pangurupi itu debata. Asa diurupi debata kita. Mengadopi akka hamaolon. Mengadopi akka narahis. Mengadopi akka parukilon. Naro tu baga separnglota sigado pari. Holang marhite-hite pangurupi ni debata do. Bo hita merdalani. Mana merdalan. Di baga sangoluta sigado pari. Hanya karena kasih karunia Tuhan. Tanpa kasih karunia Tuhan. Mungkin kita bisa-bisa saja berjalan. Tapi jalan yang kita tempuh. Pasti jalan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Alai. Molo pangurupion. Nata pangido di bagasan asini rohani debata. Dalan. Nanang si dalanatta. Gabi dalan na dihalo mohon debata. Na patulod damang dainang sanhatan ni Tuhanon nang dipasa tuhita. Ya basa-basa ni debata madongani parngolota dio debata do kita. Songo dibaga sa trupuk jami taon Tuhan mempersiapkan bangsa itu, melindungi bangsa itu. Sehingga bangsa itu tidak sampai kena murka Allah. Maka kita juga Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Kita harus percaya. Ngoluton dio debata. Ala na ngoluton dio debata. Berarti kumangulu mahita di bagasan pangodioni. Hidup kita disertai oleh Tuhan. Maka kita diajak untuk hidup di dalam penyertaan itu. Jangan keluar dari zona yang sudah Tuhan tentukan. Jangan keluar dari aturan yang sudah Tuhan tetapkan. Mari kita Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Tetap berdiri dalam ketentuan Tuhan. Tetap libatkan Tuhan di dalam segala rencana dan rancangan kehidupan kita. Merdalan di bagasan parngoluon. Dada mangasahon parbinotwa sabingbe.
Dada mga sahod akka siadongan. Dada mga sahod akka habis suhon. Alay hita ditogihon. Asa mga sahod di bata madala ni paranglotta. Tanpa Tuhan, kita boleh berjalan. Tapi jalan kita akan sesat. Tetapi bersama dengan Tuhan, jalan kita yang penuh tantangan pun, kita akan mampu melaluinya. Tanpa Tuhan, kita akan dijerumuskan dunia ini. Tapi dengan Tuhan, seberat apapun tantangan yang menghadang, kita akan hadapi. Karena kita percaya di dalam tantangan, di dalam persoalan, Allah yang kita muliakan menemani kita di sana. Amin. Martanya kita. Muliate matutu Tuhan, nungataruli hamisan hatam. Tung masaulido hatamo mengajari hami, asa totok kami marpang ngusadden holang tuho sabbing. Basa-basam nang satu bagasa parngulon nami. Mengajari ngulu nami, asa totong ho di bagasan lomonirham. Muliati madiwali Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami. Amin.